В эфире Радио России «Дагестан». Хирасса лакрал миллат. МахӀачкъалалив FM 106,6, Дербентлив 104,9, Хасавюртлив 101,2, зуьн салам рашал Дагъусттаннал хабар дутӀисса информациялул программа дачиндурна буранна Оксана Султанова, режиссёрнал пультра чӀявбул Светлана СаидхӀусайнова. ЦалкутӀануми бумни. Дагъусттан Республикалул Председательнал хъиливччу Камил Давдиев КӀулшудулаврил идарадал ялтту увккунни. Аьрасат Федерациялул Паччахьалукьрал Думалул депутат, цасса «Аьрасат» партиялул шарик Саидпаша Умахановлул хал къамул бунни. Дуниялул хабарду. 29-миннай гьар тарзана бусанна. Дагъусттан Республикалул БакӀчи Сергей Меликов хьунавукьунни Ухсавнил Кавказрал федеральный университетрал бакӀдургьуминнащал. Ухсавнил Кавказрал федерал округрал президентнал вакил Юрий Чайкал бигарданин бувну вуз ккаккан бувсия оборонно-промышленный комплексрал зузалт хӀадур буллан. Хьуна бакьаврив кӀивагу чулухасса кьутӀи дунни Дагъусттаннай мучулухуннайсса проект щаллу дансса. Дагъусттан Республикалул БакӀчи Сергей Меликов хьунавукьунни веб-инжиниринг саъкиншиннарал каялив чийтуращал ва спортрал ва багьу-бизрулул сипта хьхьичӀуннай даврил фондрал вакилтуращал. Хьуна бакьаврив хал бивгьунни республикалий щаллу дуваннанисса инвестпроектру. Республика хӀадурну дур гьарца чулухасса кумаг бан инвестпроектирдан, миннух туризмалул проектругу, кӀицӀбунни Меликовлул хьуна бакьаврив. Веб-инжиниринграл хъунама директор Владимир Новиковлул ва фондрал президент Арвид АбдурахӀмановлул бувсунни республикалий щаллу дуван бюхълахъисса проектирдая туризмалул, промышленнострал ва логистикалул сферардаву. Сергей Меликовлул бигарбунни министртурал кабинетран гьарца проект личӀинну хал дигьин. Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал председательнал хъиливччу Камил Давдиев КӀулшудулаврил парламентрал комитетрал председатель Елена Павлюченкощал ва жагьилтурал иширталсса байсса комитетрал председательнал хъиливччу Марина Котенкощал ивунни МахӀачкъалалив капремонт дуллалисса КӀулшудулаврил идарардай. МахӀачкъалалал КӀулшудулаврил управлениялул начальник Мурад Шафиевлущал бивунни 40-чинсса ва 42-чинму школардай. Делегациялул хал бунни дарсу дихьайсса классру, дукра дувайсса блок, актовый ва спортивный заллу, кӀивагу школа бувсар 810 шинал хьхьичӀ ва 10 багьлай буссия. ЦӀана федерал проектран бувну шикку даххана дунни магъи, инженерный сетьру, тукӀрал халлу, кьатӀату ва вихъ дуллай бур ремонтру. Аьмну Елена Павлюченкол бусаврин бувну Дагъусттаннай му программалин бувну 10-лай буссар 141 объект, миннува 14 МахӀачкъалалив. Камил Давдиевлул чӀурчӀавбунни Дауурттив анавар дуккан дуван аьркиншиву ккаккан бувсса чӀуммуй. Мунал кӀицӀбунни 900-сса дуккаврил шинал 10 бувсса чаннасса классирдавун буххан аьркиншиву. ЦӀана Дауурттив анавар дуккан дурнунай дур кьархь къира-хъанай дунугу. Депутаттурал цаппарасса диял дакъашивуртту ккаккан дунни ва ми анаварну дакьин дуван багьлай бур. Аьрасат Федерациялул Паччахьалукьрал Думалул депутат, «Цасса Аьрасат» партиялул шарик Саидпаша Умахановлул хал къамул бунни «Цасса Аьрасат» партиялул жамаат къамул байсса приёмныйлуву. ЧӀявми масъаларду бия багьу-бизрулул щаллу баврия, хъатрал шартру ххур даврия ва хасса аьралий операциялул гьуртту чийтуран кумаг баврия. Мукун аьралий къуллугъчийнал сил миннат бия цала уссу ясир увсса кӀанттава укканан кумаг батӀисса. Жагьилнан хасса аьралий операциялувщаву дирну дур ва микку ясир увгьуну ур. Умахановлул бувсунни мунил миннат хал бивгьушив Аьрасатнал Минобороналул кумаграйну аьралийчу щавай зана увшиву. Жагьилсса нину Сабина ХӀажиева депутатнахьха цалва захӀматсса тагьардания бувсунни. Мунил чӀивма гӀурчӀ ДЦП-лул къашавайсса ур ва янин чани бакъар. Му хъин анчӀарусса арцу аьркин хъанай дур. Умахановлул макъбуллунни реабилитациялул кумаг бан. Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председатель Абдулмуслим Абдулмуслимов ивунни 90-сахшив цӀакьдайсса бургъил зуматӀисса лагерьданин. Микку премьер-министр хьунавукьунни Луганскалал областрайсса школьниктуращал ва хасса аьралий операциялул гьуртту чийтурал гӀурчӀащал. Мунащал гӀяргьал бия премьер-министрнал хъиривччув Муслим Тилякавов ва Дагъусттан Республикалул кӀулщив дулаврил ва гӀилмулул министр Ягья Бучаев. Абдулмуслим Абдулмуслимовлул гӀурчӀахь бувсунни республикалул бакӀчи Сергей Меликовлуясса салам ва кӀицӀ бунни Дагъусттаннай Луганскаллал гӀурчӀуби гьалаглагаву агьамсса иш хъанай бушиву. Луганскаллал гӀурчӀал ккаккан дунни цалла хӀадур дурсса концерт. Республикалул Росгвардиялул зузартарал регионналул ФСБ-лул пограничный управлениялущал ва балугъ бугьарил федерал агентстволущал гьурттухьунни анаварсса цӀухла бихьлахьисса мероприятияр даву щинал биоресурсру иядуллалисса. Ми мероприятияр дутӀайла дуклай дуссия Каспий хьирив мартрай июнналин бияннин законналин къаршисса балугъ бугьаву ялун личин бан. ХӀасиллан бувну браконьертураща зирхьуну дур 40 личӀи-личӀисса техника, 1500 митӀра балугъ бугьайсса ситкар дал, му бакъассагу хьиривунни табалкьуну бур 1300-нни хисса балугъру. Республикалийнай дур хъацӀбищалсса талатаву. ХӀакьинусса кьини му бакӀла хъия канакисса апатӀрай буруччинсса мюхчанщиву дуруччун дур сайки 21600 гектар хъуруннай. Миннува 4600 гектар гӀяршарал карунних ва 5100 гектар авиациялул кумаграйну. ХъунмурчӀи му даву дуллай бур ухсавнил чулухъ, ххал диргьуну дур 68 000 гектар хъуруннал ва цалсса хъунмун масала бур ми Азиянал ва Марокконал хъацӀ чӀяву хьун къабитаву. Каспий дувшиврул зумар дутӀисса халкьуннал творчестволул фестивальданин бувну Каспийрал миллатрал костюмрал гӀадат рутӀисса мероприятие тӀайла дувккунни Родопский бульварданив. Миву гьурттухьунни армяннавасса, белоруснавасса, монгъулнавасса, азербайжаннавасса ва Аьрасатнал регионнаясса творчестволул коллективру. Байрамналин ккаккан дунни Дагъусттаннал миллатрал костюмру, хъамаллураща бивхъунни ккаккан хьхьичӀавасса заманнай циянна лахлай бивкӀсарив. Мукунна мероприятиялий тӀивтӀун бия каруннил устартурал майдан. Жу бусарду цӀусса хабарду. ТӀивичӀи дишира хъиривсса передачалухъ.